Шупашкарти трактор музейӗн экспозицийӗ Беларуҫрен таврӑннӑ. Унта Минскри трактор завочӗ 75 ҫул тултарнине халалланӑ форум иртнӗ. Ҫул ҫӳрев пирки тӗплӗнрех музей пуҫлӑхӗ Альберт Сергеев Диана Иванова корреспондента каласа кӑтартрӗ. Хӑйне евӗрлӗ курав виҫӗ куна пынӑ. Шупашкарти трактор историйӗн музейӗ хӑнасем патне 21 ӗлӗкхи техника илсе кайнӑ. Вӗсен хушшинче сайра тӗл пулакан Форд, Порше, Джон Дир тата Совет Союзӗнче кӑларнӑ тракторсем пулнӑ. Экспонатсемпе вунӑ пине яхӑн ҫын паллашнӑ. Хамӑр экспозици кӑтартса патӑмӑр. Пӗтӗм совет ҫӗршывӗнче мӗн чухлӗ тракторсем туса кӑларнине ӗнтӗ. Мӗн тӗрлӗ тракторсем туса кӑларнине. Кунта пирӗн пӗрремӗш форсунсем те пулчӗҫ. СТЗ-15-30 те пӗр-пӗр Сталинград туса кӑларнисем. Липецкинче, Владимирта. Кунта, паллах, уйрӑммӑн калама май ҫук, ҫав трактор питӗ чаплӑ тесе. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен ӑна пурне те совет халӑхӗсем тунӑ, ҫын аллисем тунӑ. Ҫавӑнпа та вӗсем кашни тапхӑрта ҫын пурнӑҫне ҫӑмӑллатма тесе вӗсем ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ шутлатӑп, пӗтӗм трактор вӑл питӗ килӗшӳллӗ. Беларуҫе республикӑран пысӑк делегаци кайнӑ. Музейра ӗҫлекенсемпе пӗрлех Ҫавал фольклорпа эстрада тата Фантом ташӑ ушкӑнӗсем пулнӑ. Вӗсем куракансене чӑваш юрри-ташшипе илӗртнӗ. Хӗрсенчен тӑракан Паша Ангелина ячӗллӗ ушкӑн вара авалхи тимӗр утсем ҫинче хӑнасене трактор-шоу кӑтартнӑ. Ҫавӑн пекех кил хуҫисем те пуян культура программи хатӗрленӗ. Трактор заводне кайса куртӑмӑр, тӗп конвейерта тракторсем мӗнле пуҫтарнине курса савӑнтӑмӑр. Хула питӗ таса, илемлӗ, ҫыннисем кӑмӑллӑ, пире унта питӗ килӗшрӗ. Ҫак уява хутшӑнма чӗнекен Йыхрава трактор музейӗ Чӑваш Ен культурин кунӗсене ирттернӗ чух тивӗҫнӗ. Ун чухнех туслӑ хутшӑнусем йӗркелесси пирки килӗшӳ алӑ пуснӑ. Наукӑпа техника музейӗ кун пек ӗҫ-пуҫа ытти ҫулсенче те хутшӑнса курнӑ. 2019 ҫулта вӑл паха экспонатсемпе Тутарстанра пулнӑ. Унтан Ылтӑн кӗркунне фестивале Мускава ҫитсе килнӗ. Халӗ вара трактор музейӗ Минскри ӗҫтешӗсене Чӑваш Енре кӗтет. Хамӑр эпир килӗшӳрен те пире вӗсем татах та чӗнсе хӑварчӗҫ. Ну, ку хутӗнче эпир вӗсене чӗнтӗмӗр. Пирӗн кӑҫал музей уҫнӑранпа вунӑ ҫул ҫитет. Ҫак ятпа эпир пысӑк конференци ирттересшӗн. Ҫавӑн пекех пин ӗҫтешсем, Минск хулинчи ӗҫтешсем кунта килсессӗн пире лайӑх пулмалла пек. Тен, пуласлӑхра эпир ҫак выставкӑна Санкт-Петербург хулине те илсе кайма пултаратпӑр. Мӗншӗн тесен ҫырӑнтӑваттӑмӗш ҫулта ҫак завод пӗрремӗш форсун путиловсем туса кӑларнӑранпа 100 ҫул ҫитет. Паллах, ҫак пек выставкӑсем тумалла. Ман шутпа, ҫак выставка питӗ килӗшӳллӗ пулать. Ял ӗҫченӗсем техника выставки тунӑ чухне пирӗн республикӑра вӑл День поля тӑватпӑр Цивильск районӗнче. Ҫавӑн пекех ытти регионсенче тоже пек выставкӑсем тӑваҫҫӗ. Ҫак тӗлпулусем пысӑк ӗҫӗн пуҫламӑшӗ кӑна теҫҫӗ музейре. Ҫыхӑнусене малалла та аталантарас тӗллевлӗ. Трактор куравӗ тӗрлӗ тӑрӑхра пурӑнакансене техникӑпа кӑна мар, Чӑваш Енӗн хӑйне евӗрлӗ культурипе паллашма май парать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Алексей Енейкин, Владимир Синдеев.